Joe Connolly in tenim tarmsa. Ruggu Malian Vritame Gushlangyar, Triola Dea go mi deref over Kuigi Shea, Sahar Nebion, ach an donach ribishin of Ru Gaile, Crevna here in Sibel. So Kasha Gro Anna Hosama Wahar Marugu Mission Sahar and the Asian Groan excitement on. Bes letter more mehers Mawahar Pat Forik Patchana as Tierney, Agus Mary Bickel Forik Violin as Trawan. Agus an fágadán an gomúid go dtí Cuslan Gear sa géad áit go éitin mehir forse amach réitin chuig a hocht sílim. Gus bhí sé dim líonna da forse chuig a hocht sal forse rimise. So le bheith ní scoire go nospaidé le gaiisiil riomh an áit bhí sé Roscommán fu máthir teachín beagde ar a chatid bailin Brita. Agus bhí cethir sinne rugu díorníiad mar a séire Jan agus Páric agus rugu seistúrainin sinne bailin Brita Michael Míne, Joe Mahain, Jerry Tam agus Mort. Ní mar an Jerry in Creatabacht, mar drohard ní sógan a Mahain for se bás couple bíanachan an dra chailse ní ra sé segin ó for se. Rud bránach go gúnaí actually. Ach an sinne bhíon seistúrain teachín beag agus Sealand, Sásúil bhí an rás cuasan a gailh amach rún sa bhí an garí sport níos smú gaile an. Agus bé an sport agus an gearna amáníocht agus bhíoh siad a dréanál sa rás cuas amach rún agus John an drothir sinne nuair a bhí siad a tréanál an heasach sé na ggóils nó beidir go bhfuil sé slit a réis ag na leis mór agus chéad eile bhí sé gimmart agus chunne an bhirt an láit agan in dhéisisin, just gur imáinte bé sport an Cuslan Gear agus sinna chu Johannach mu deir séchar na mat. Agus níl tú ramfuil a haí leis an amáíocht agus níos tá baint machad. Well, hosta mu a Cuslan Gear agus faoi ís ar nóí faoi dói agus cehardeag agus ní mór an eile déanamh sin 6 gotí ach amáint nó peil. Well, bin an oor cénach ru gaile 3 cín a 9 chéile sa bell, seas go ceithir cúig agus sé. Agus go dtí lám amháis sin iad na léchra smó bhaid sa riomh a híalsa an tí an furin sin. Gus go dtí an láineo má tá mé na gáilúdar tá mé breathnúthra, bhí sé dochtatí nóir sin, mar ní ra mór an a ggéine agus chéad eile héasna fir íontacha seo sa bell. So bhí an síime in chulisport agus bhí muid trasna an rás chósa agus caiple bhí síma gcónaí agus achú gé mar chuilrúd. Ach imáint an sport is mó dimime agus chuma go chláiste uire gahar na gaileh. Cé nach ráid ach 3 bhíle tí mo an gaiir, búrúd mór míleach eile bh goile seach sa gaiir, bhfuil sé bhí muid céad fin géad mo faoin tú ag an ná. Chuma ag chláiste uire agus sin an sport dí me pelle agus imáinte ríist. Agus chuma dí chláistan sin na hallscoile gaile. Rud nach rinne me gailge agus tírólas tríhilge. So bhí sé iontach ag an nám gur hit meisteach le gailgóirí actually an nóid an chéadal bhíonach chuma go dtí an hallscoil go cíirí gaile agus tún an gáil bhfuil go mór gaile agus árainn chunamara agus árainn. Agus sin beidir riile chur cinál snásar mo chud gailge, má bhí mé labhart chuile bhfuil le gailgóirí, bhfuil go sé bhí gailge gcónaí agan ar nóí, agus gailge bhí tócaíonn sa teach a gcónaí agus nuair ina ngásúr a caint le máma dhearach muid memí I want bread agus dhearach má bhama níl sam céir dúirt tú. So bheith ar na rá bhama tá mé gar a cá agus sin tháinig agus hit éisteach go choiste bhaim go leor orm an réilge agus go dtí an láineo sin ar na rudí smó chugann sásamh chum, bhfuil me ná gailge labhart agus a hiiscint, mar feicrim go ligann éisteach a dam eileú, bhfuil agus sa siúmra táid tena sin minlach go bíon choilúd a choile chaicíos agus tagga muid le chéile labhart gailge, agus tá sé háilinn, agus rud nádúra, bhfuil síle me gcónaí faoin gailge gur meán cumarsáide atá, bhfuil agus tá sé álainn má tá an níl sebras na gailge aga machta anbes go jog me sebras na gailge. Nuair a chleisiom daoine ará daoine as chunamara nóáin ará rudaí i mealacha cíns. Sílan gur tá sé álainn a chleistil beidir tá sé go hálainn. So sin
agus san na máin sin dé tá déana go leo ramblán nach bhfuilm ach an máin sin dimar me faoís le gaile méúir agus faoi fiche híían ag an nám. Agus ag nu mé níomlína déag na mar sin bheith litirán ifigúil thagach se sa bost agus chailgaile críomh na héirann san na máin sinseach 65 sin chéadú le fádar tháinig furan. Agus an bhís picú panel nuan sin le hín lí agus thagach litir chuáin ifigúil ag an nám agus we are glad to announce that you have been selected for the Galway Senior Hurling Panel agus híl me ní créid me go me léomh lehéid bhfuil head mar níarmach 8 níomlína déag na mar sin. Agus só tháinig meisteach mar le gailann sin agus 6 go sé de man chéad úair in críomh na héireann lechríomh na héireann in Lochgarman bhí ráchlifa Lochgarman. Agus tá me nían sin agus 16 bhí mu a gríomh na héireann buile mu an aici cinine agus an bhíon níos sin agus rud choránna dhéana an picu mar chaptín mé le hí 8 agus bhí me áág fichi trí ach bin éon bhblion a hála choileród bhfuil sé agus tháinig connacht chrúmid an cummórtas an chruibhir an bóthíorn idir chuige don chéadú le 3 bliana na chéine a bhíon 8 agus grú cruisleáin gear. Críomh na héireann sa glob an chéad club a scaile riamh grú an bell nó na mans. Agus an mí me an fóbhar an sin grú gaile críomh na héir nachtá. Agus bin éon rud a sáir riamh nó a hála a híal le mána cínsa mar chaptín. Agus san sin Gro me couple críomh le cruisleáin gear freisin nach 8 cehead for me androch chortú glyphomána níormach fiche 6 agus níidir mé méíomh níos sin bhfuil sé be deire má chu dimacht ag fiche 6 be me bhí mu sé cliffe ruma os maach níos fáidir bhín slitan talacham agus an bhí me an fullback hiteisteach an naimach lún agus bhí sam mar bainte grad an dachardínta agus cruciate ligament bhí sé severed bhfuil sé agus a cliffe dúchláánna bhíán bhfuil sé ihe lehí leiscé le ihe sin éon rud smó má a leirann sa mín féin le héana nach just bíoch mu a mága cá agus bhfuil sé ach sinna cad arla só bin an síla mána. Chá me seach den nolscail nuair sin gus men tain duine gon déitnúir sa gláán chu go dtín tríú level bhfuil sé. Ní an nóán, bhí 6 dearchaí gus 6 fé cheir a bhíán, gus chun an beirt drufrachaí sin máir agus sé a chuisiil go asna sa chóg. So ach se a deirinn na 16 nolscail an gaile agus 15 ní a ré i díomh níosán an rééis sin bhfuil sé. Bhí sé ionintach bhfuil sé. Dermisl di not UCG bhí me UCB ar University College Butlins bhfuil sé mar holiday camp bhí an téidir se ach ag dhéide agus thóg me má rinne me blion do breisiáin ach bhí me cáilíthe mar bhúnta. Gailge. Ach ní a mé riamh gaile múnach bhfuil sé, ní bheith an féideam bhfuil sé. Agus an bhíon rinne me an dip hééis dip rinne me glasúide. Agus bhí me plé leis an rang láháin, ní bheith an féide agam bhfuil sé. Ach bhí me plé leis an rang le lág éimnacha bhfuil sé. Rudáin simúl bhfuil sé cé a dánig minlach bhfuil sé cé a dánig tíorní tíne. Ach bhí dhéana agus bhí léadháin sa rang agus bhí sam ná hiic se ach bóthar na trá sáil til agus just le chur ggóhéic có dúirt me céirde an béirle ar bóthar na trá agus féna sear bhfuil sé agus níúir sé táda agus dúirt me leis dáúir céirde an béirle ar bóthar na trá agus agus an tríúthir dír méide agus cináile mó glór tá me gar a freigann tunis agus tó dúirt me céirde an béirle ar bóthar na trá agus út sé Leisureland. Beg nach bhí sam a rinnáma nach meach me go le múna bhfuil sé ach just go me snalscail agus go
crowdínta chartar an bhfuil said agus go dtíon lániu an na cair de smót aga bhfuil said na blianta sin bhfuil said mar dúirtainna cinn túirí bháin lehinnta gan éon triblóide í ná éon thart ná aonanta an bhí sé iontach bhí na lehinnta sáide rí ó bhfuil said agus agus na dús tú mé se go seach agus scoil bhhair se bosa seach an céchuil? Ag an anscoil nó ag an anscoil? Well ag an anscoil bhí tháinig sé seach go deiread na seacadí gur an frí busan, bhfuil said busar Síorneisce. So bhíoh se gail thar an teach beag na chuile Mailin Brute. Bhí mu 3,000 amachchas an gaiithir, go sílan go bin é an teordan 3,000 bheith joffáin an bus Síorneisce, bhfuil said so. Agus tá a bailí an Brite? Yeah. Cé sé Brite? Bhfuil said táid os cóid an rás chósa níis ach bhí ar nói bhí seán le céad bliain. So chunig móid bháin Britas gus Timber Palisade an eisteachán na chuirsidéir. Sílim go rá céad an bhfuil gur fencing ámuid beidir fád a sír bhfuil said nó teordanna cíns ámuid bhfuil said sílim ach Timber Wooden Palisade sinna gur dúirte go sílim go bin é an bhábhar sílim a bhí nó ébre chuir a bhí Mailin Brute, Chusláin Gear an áí. Tá 6 nó 7 go chuisleáin a Gusláin Gear, mór mílteacht mar atá minlach anseo. So Sráidhhaile nó lár an foriste dúirann siad Sráidhhaile Chusláin Gear a héin, bhí Chusláin Sách beagán go sílan go eisina han gan Chusláin Gear sílan. Agus tá an Chusláin atá anseo minlach? Bhfuil mór an staid bhain sa siúr? Well, be an na blácaí a bhí gceannas agus únéireacht ar le céta blianta agus siad na tíor na talún a bhí thart anseo freisin na minlach agus 1900 agus 2 nach dó an Chusláin de himpeiste ribhlann triblóidí. Sílim gur chuineáil beidir a hála gur bhí sé bhór an trú a gur hála sé, mar bheadh sé iontach bhfuil said amach tróna chuomh nógus a chuineáil. Ach go leor gan na muinte na háite te fostaí an freisin agus ag an nám. Agus tá sé curtha sa rélig se na blácaí a gcónaí, bhfuil said so seo. Agus an baile minlach a hain. An just each of them kids I guess Loch Belg nó lochín Belg bhfuil said tá loch sealadach dearmas torlach nach imín se agus tagann se má sin é an scéil sin an minlach le bhfuil said dan simúil ar nóí minlach bhfuil said ní an áit mé ach an tíhfuil an forraiste. Ach bhí onaine sa gcónaí i minlach, bhfuil said go mór an ghaeilge. Agus is cinech lumsa táid an toile beidir de hat cé blian mar a deireann se go háin a go na mar bhí me ceint fao sebir is chéir bliana le cheisio gá scóir nach sílam nóile me sin nach seráte. Ach cinech le méid tús na 8 gimmert chátaí fi 5 9 rein. Hos deach Seán leilis, duna gona leilis. Gus go 9 a bhí gimmart, ní a focail béir le láithre, bhfuil said. Híle gur híar a bhí tú ag an ná, bhfuil said. Ní lech bertain fácií an drám sin. Ach bhí se chu nádúra an chaint idir an immart agus rih agus ní just gailge. Agus gailge agus chu sé síoch sá skipa í éon chlún amháin, bhfuil said eiste go leor, bhfuil said agus bóilte leis an gaiithir. Agus na móna cumarsáide nua agus rudaí mar sin le bhfuil said. Ach tá meas mór a gcónaí sílim bhfuil said ach níl se leabhar agus go leor daoine bhí daoine áilin le bhfuil said uair amháin chua
an dána mácha agam mis as an teach, níl sam cinní se cúg nó sé nó seat, chéidir le hosa rosa náit a chortu, bhfuil ar maidin leir sin naí nó deachlóg agus tháinig daoine a bhile le hí díinear a bhí gobar an gáile agus chun náitiú goach a chortú Brian an dána amach agam. Ach fear duine agam páir cín dúirte chunig sem mé marsa tá tribláideachta dúirte, bhfuil is head. No agus forma amach na dearnaí gur neach sé ag teach agus duime se sa gár leis na gasú réile leis an mágus níor henig sé rééis am siríomh lágur se nig hála. Á sé scantú bhí mu a cuartú na lochannaí agus na páirtaí. Ach pobl sé pobl a thugan éire go chéile bhfuil sé agus tá agus cinál a thugan spás go bhhaoine bhfuil sé ach má tá tú gear a cabhar bhfuil sé ar an buinte bhfuil sé tá sé ionintach bhfuil sé agus tá muid bailte leis sin gaiithir ach tá chuile ar mar mílteach idir muid agus an chaithir beidir go dogann te sin bhfuil sé stoppan sé beidir na céiteach tithe techt amach bhfuil sé so just tá agus éiste go leor bhfuil sa dúr sa míad hagann fear na háte le chéile hé mugté cupáinté le chéile chun a líon mu déir bhfuil sé an nóstáin just talóra bhfuil sé mar tamad go leor agan bhfuil sé tháinig man teáil le chéile beidir bhfuil beidir gan na seachtaí na hotaí tháinig daoine teachtasteach bhfuil sé san náit. Mar ach tá spirit an wes an áit bheith an wes agus sin agam agus cógar marketágan agus tógiún cógar sa scail agus scail bhríide minlach le chuil scailálinn a bhíán bhí múnteir a bhíán éireach agus fiúlim gur an trúna cear múnteir a bhíán gail go leir le chéile nuair bhín briseach go freisin bhfuil sé so agus tá gail go hecha ag nó gasúir héin bhfuil sé so bhíon mu gneart cumarsáide chu méid arthún nach be chumáidí ag críomh na héireann mínar thósar scabaid mé héana agus Brian má bhaach sin agus ní lembar ach gail agus os nó sa bhean riime ach sin bhfuil sé gur bhfuil se. Níl teach láide beidir ach marach sílim sé go ben chuúg bhí me tóí leis ach sin chuúg bhíon san go le rilí chur comport amach chud gailge bhfuil sé beidir just gná bhilge tamarrá ach gur gomacha beidir ar chumport á leirt bhfuil sé so tá sé an gona agus bhítarrán sin go dainte buile le chéile uair sa mí bheith? Muintir le háte ar na fér bhfuil sé Bhfuil ní hé ach just ar bhealach bháin gur an glún seaganne beidir tá muint na 60 agus na 70 inis bhfuil sé agus ní bhíon an deis céanna le hecht le chéile bhfuil sé níl na gasfuil sa scail agus even má na tráchtan is agus chuil rud ní bhíon an deis so just ag rud a dagra mé líonna me héin just gur chumid suas ag an grosmháthair an sin agus tá sé aghrínis gur fir cheantar a bhinlaí an taine a clíimú déir actually an réilge bhfuil sé agus tagan muid orda chéile agus bhí tá Durán bheile actually dagra me freisin tíbhile an forsta agus le gár fir freisin agus just bhí se caiite chumad sos go dtíon na béiric ar in mór just le toras trícha agan bhfuil sé agus bhí bhfuil sé just coplóráilin just le hecht le chéile bhfuil sé ní bhíon na deisní agan mar a bhíoch agus tá bhfuil sé ní mar a chéile an éifan ar an dúnach ar nóí bhfuil sé a meach na fir teimsach teim bhfuil sé tá creidir go mo chum a héin agamach láidir am a bhealachéin bhfuil sé ní chuir na léirtíbhena tad ach bhí tradiisiún a gúnaí go chuileganna go le an éifannach ní mar a chéile is bhfuil sé daoine básí freisin bhfuil sé go leor ganna Éban na seachtaí bhíon cuairteocht bhí sé titim nachrá bhfuil sé nóair a tháinig an boscas a gúine mar a dearn se bhfuil sé sinna chuir deríoch le go leor
gon nósin, bhfuil is yeah. Ach, Ceapan tú bhfuil difrach mór leis sa síl mar bhí. Áíar nó itá, bhfuil is agus nach déidir séineir na mthir fad a bhíh sé gobars carton factory ngéil, bhfuil is céirta bocht, bhfuil sin bhí páid seach na ná, bhfuil is le hí na gasar a thóga le chola dheordín bheith sé íchaí, bhfuil is agus hiúchach sé black a bhaiscí a bhile chola dheordí leis an pá. Agus ébe chorammuid, réas cós nó fíoch nó hagach muidir é, sin é tríd na seachna, bhfuil is agus dearach bhóthar suasa. Ach ná beidir fiche bíonnach an beidir bhín cúgur gasúr héin, bhí sé de brethnahair samáile brethnahair telí siúmar amháin, agus bhí mis siúmréile. Agus amnála agus chu cetí a bhean for sí siúpadóireach tréis na lola. Agus bhí me gá éiliú machchas na málaide, agus bhí black a bhaiscí man. Agus túirt mu hen dé tána léid sa sé siúmréile. Agus geartha me sósan is mar dhéireach má bhhaid fada. Agus chéad eile chéad me túirt me ice cream, agus ní rúir sé na táta sa tú meile. Agus dúirt mé is ice cream. Chéad eile dúirt glór amháin. What kind is it? Well, a chuime scíal leis an frigan ice cream agus chuime siúla fé bháha, bhfuil sa. Mar an úr glún deireacht in í marí, bhfuil sa, agus bhfuil sa scéití táirín ócadí beg agus tá bhfuil an dám sí áthraí agus baidé sin uair amháin na sílim. Ach sin échaí, bhfuil sa. Cá bhecinn tú stadas na Gaeilge agus todhchaí na Gaeilge a maiite cín cinál cittá ná na Gaeilge gapála i bhreathna. Well, ceart an Gaeilge, rud amháin a chur an riméid orm gur stadas na Gaeilge agus ardú céim na Gaeilge, bhfuil is agus cínte nuair mi sé gail go déad meánscail a gláiste uire. Ní ísú céime be leabhart Gaeilge, bhfuil is fiúháin bheith drúga láirt cumán na chrocha gahar na Gailge, bhfuil is híl me ar a bhaint gur a daoine gur cinál duineú, bhfuil is ní bháin leabhart Gaeilge ach chur an teannaí méid orm an áda céime tá an Gaeilge fiú láthair, bhfuil is béidir go bhí na Gaelscoilne agus na meánscoilne tá an meas an, agus tá meas an dam aniu don Gaeilge. Agus ach cáil sé na Gaeltachtaí sin éon chuntóirte smó. Bhfuil ceapan bhfuil na éidir a chuí. Ní dóna bhfuil sé leidú mar éidir a chuí sa tíre leog ach tá sé sna Gaeltachtaí agus ní bhfuil sé mar gheall ar an dam, mar gheall ar an meán cumarsáide, mar gheall ar na choulúd mar seo, bhfuil sé beag sé andeachar le teanga an sebris agus a chuéomh nóháin, bhfuil sé. Ach sé agus móbail bhfuil sé fág teachtra agus deirme se gúna díochuit Joe Connolly anseo. Please leave your name and number and I'll get back to you shortly. Slánis. Gus ní chtéitán ar a daoine a ágan an teachtra an Gaeilge, nó léachghailge, bhfuil sé. Agus ní léon lá an Gaeilge ó híomh spórt nó gnó nó daoine nach leabhar an Gaeilge. Chuile lá cas an daoine orm agus mar gheall bhfuil se go bhfuil Gaeilge agam gur labhrann siad agus labhar mid éis. Agus an rud ar na rudí smó chun riméid orm siad an tríú na ceúir dúirt man focail riméid na ach sé sinnacha ach má tá an gáilú ar cínta agus just feicim éan agus feicin an téad mis agus deirn sin cechuiltó agus sem se mar leor chuiltó héin. Agus tí minmid ach tá sam gur just cinál sé agus ní bhád bhí me siúpangáil agus tháinig den isteach a rain agam agus sé fear an éonn leis agus dúirt sin fear inéon hinn tún fear seo baidalumsa. Me cínte a chéin hí mar rúm cháach a dúirt. Agus bhfuil sé níléon bhfuil sé nuair a chléisian dó an nádóireacht leis an Gaeilge. Ach tá an ghuí tíbhéag an Gaeilge sílimse. Ní léonta sé ó híh meas agus léime óirí bháin
go bhfuil $2,000,000 gasúr éon lá fála go idirchas 100 trí ghaeilge. 10,000 ó lá go lá, bhfuil said fála go idirchas trí ghaeilge. Ní sam dearn tá sin na faoine Gaeltachtaí. Tá sé sin ionintach. Agus nuair táid dúirt duine ar an mór bháin, as we're becoming more European, we're becoming more Irish. Bhfuil said agus céirde an íos mamú aige mar daine éireann nach gur deanga, bhfuil said. So tá sé sin an ach bheith fáilte orm faoin Gaeilge sna Gaeltachtaí, bhfuil said mar tá sé an deachar an tíle mór mílte stoppa, bhfuil said ach ní cheap goach drogail ar na gasú an Gaeltacht Gaeilge labhairt ach just scoil ar Beorlán go scoilin Africa, sé chud is smó, sé. Léagó me heach ná tógiúmod couple míochan, bhfuil said. Léagó bhfuil said. Mar bhí teachín agus bhí garíháin bhfuil said, bhí bógónaíon agus cholar mar sin ach nó an 2 milliún brite. An 2 milliún brite chailú léagó couple míochanna. Agus gus tá sé bránach, bhfuil said, mar teach baile a ráte tógiúmod, agus bhfuil duine cí ar na gúnaí tá sé sé tain spás amháin beidir teach amachchas cethir na Gaillimh nach rá tiiche. Agus tá sé beidna céta tíán cheapan, bhfuil said. Istá tíochtú sé. Agus chuile spás glas. Sin inise. Agus bhí mé náte cínte agus dúirtaí cíndom tá me sin thosan. Níor chóna dán le dimlíonna ó caiidir methir. Níor chóna dán. Bhí sé ar chios beidir ag duine gon glán agus bhí at least fé sin biste ach dúirtaí cíns tá na misín sósan so chama sós agus bhíon misín an sin gá léaga, bhfuil said. Agus bhí an céad chud gon teach fácaí. Agus is rinnean misín sin, chéad eile tá chola déanú gasú is tuis mothirí, bhfuil said. Agus bheith an éard cuiime, is mó cuiime agam éidir náit le seachtaí ná bhí riomh an ceap, mar tá sémí, bhfuil said. Agus tá íhann chuil rudainn le chéile ó íomh dáin, cruis ná nachid ar mar smaointe. Ach bhíoch na 60 go dtí an rá bhí an, bhfuil said. Bhfuil said, fiú nach am go glasúire, ní na háart ar cúne agus speirt léis beag nach mar chéile, bhfuil said. Just bhí rán na sáin, bheith muidir rá duine chéile. Ach na chunne mar a gách san sin é an daine bh garinne, bhfuil said. Agus tháinig bhfuil said agus bhí éine mar chulaghine beidir, bhfuil said ach má dheáil ar nómáins go mór mhór, tháinig mu isteach ar an áit anskipaí. Agus go mór má bháthair freisin le tháinig sí isteach mar duine áilna bhínte, bhfuil said an nádúrinte. Agus bhí meas an dain síle mar na mrá eiles na háte ortha, bhfuil said, mar an bhfuil said an úsleachtaí na bhínte, bhfuil said agus nóair a bhí sí ógaí héin chumsí órán agus chumsí an dána órán faoin tráháin, ní an dána ach órán bhéirí bhar teáíine príinte ar bhí sí rimeice London agus chuir sí órán álan le chéile faoin tráháin. Bhfuil said, so bhí cinál Bhí cumasaice dearmid cumadóireacht agus caint agus bhfuil said agus nuair a tháinig chláán séin an sin. Ní bháin mo tain ach muintir de háite agus muintir an chusláin gear. Má móg lí chuile chuinartha, bhfuil said. Agus sin chéad má mó síle, bhfuil said agus tíoníarach síúh how is your mother, how is má mó ar chuile chuine, bhfuil said. So tháinig mu rééis ar síl chusláin gear dearmid anscopa go móhar leis an nómáins. Ach bin é beidir an túsáte bhí agus nuair a tháinig mu isteach mar chuilgóirí náit nach rá Gaeilge, bhfuil said.
bach an cheangel agam bhfuil said leis an áit, bhfuil said an cheangel, bhfuil said bhí me an cheangel le Conamara agus an cheangel le Cuiseáin Gear agus mar gasúr chaach muid go leor an saoir a gcóí tráháin, bhfuil said. Agus beidir bhechtú sé, agus bhechtú réir sin saoir níos sin bhechtú 7, agus hagachtar réir sin saoir níos sin bhechtú 8 beidir. Agus an nót céanna dhearach na firgúnaí, manam gur tú a bhéta. Bhfuil said, oh Jesus, bhach muid friggin delighted, bhfuil said, mar bhfuil said, céad nuach ní ftíos a bhean, yeah, bhfuil said, manam gur tú a bhéta, bhfuil said, sias an dhearach, you know, an dhearach éon gan chláin, yeah. Sách minnig ach tá bert colcéir am tráháin a gcónaí fós colcéir a chuilm as chuintíomh a chéile, bhfuil said. Mar a Waikil Connolly as tíornaí fós sí páric réanaí as tráháin. So tá sé dán. Ach, tá sé bhfuil sé féidir nóir tá se tomán síos go dtíon tráháin, agus chasam lé agus chasam síos. Agus sinna raiftrií go le réis go ciléad an bhfuil sé mar éir san chuí mar gceartar mo riine. Tá rudionamsa faoin tráháin go mór, bhfuil sé mar is an a chaach muint na saoirí agus an trá héin agus brí, tá sé rilí áit an speisialta. Tá rilí tá an mór agus má dhéad agus má móbheán. Really bug play in I suppose faoi na big to hear tráháin. A méoch sib thuhéin agus do chud scoil carchaí mar a gáú sér. Sí sé go trá. Sin bhí chlán mór McDonald's an. Bhí bert drofar go bhhair cónaí an. Trúr drofa chu bhí an. Bhí drothar a chuí freisin a chailún trúracab óg, bhfuil said. So trúr drofar bhí an bríd agus céit bhí ar a tráháin. Agus na McDonald's, déanana scéala seo faoi bríd má ent. Fór sí bás feabhra na bliana se fici trí is sásna agus ís 107. 107, sin níos I bhí si. Na má bhhair. As tráháin bhí si pósta le petlímín agus ach chuir petléimín a chuid smó gá híal le gobar is sásna. Sin sráid le bhuilí límí. Sé, yeah. So, thóg bríd 7 clunne tráháin, agus duine ar chuine diimiisiid go sásna. Agus nuair bhíon léad is sóige agus náis sa Martin chuir sin dhéanamh leis, agus bhí ís 5 híanacha. So ní bhain gur sí 107 a chaisiil rá le chéad a rá hír, bhfuil said. Ní dólam gur mór an daoine riamh rinne, bhfuil said. Agus bhí muid chumid san ónaice bhí páirt mar mílteach nar bhí sí 100 agus bhí me héana is cetí an nar bhí muid 104 agus bhí John agus Michael mar ruffar chuí agus me héana London im líanda agus caiicis ar a caiiliúi glímuid eice. Agus bhí cíal go maice gcónaí ach bhfuil sé bhí si páilbáis agus bhí si sa leaba agus céhid seo bhfuil sé agus bhí muid líon. Gus chéal le chanig sí mar ruthar. John Connolly dúirt sí le mar ruthar. Agus bhí genúmad iontachain. Hic sí, déine sí. Agus tháinig sí bhhaile le bheith chothir tá sí chothir sa tráháin. So bhí sé chuman suas go dtí crochhuiir an airfortan sin le So bhí an bhainte na gcónaí le na McDonald's ar nóí cho berteach nuair a cailliú bríd
maint an druffer an tinine sinne ikke máre bhí sí 8 cúig in het. What is that? Cé méid daoine ag 8 cúgúil mothracha bhfuil is het. Na chaistecha. Yeah, bhí drúg an chláán sílim na 8dí bhfuil is het nóair a cailhfuil. An neach sin nún go sasna í ecil na bhí sé leban was? No, chaiste de sílas sasna in chlán. Chaiste den chlán an bhfuil is het de Leeds agus a London. A Bramley. Yeah. Yeah, hoa. Maar bhí sí le héin sa maile, céir de choneach sa maile hí. Ach bhfuil is het scéal intach faoi Ireland chlán duine álaní, duine álan bhfuil is het ar sílaí. Agus tháinig sé do bhile feith tamil nóair a bhí siad ina go 8daí. Le maireachtáil sa trábháin, ach bhí pet léimín go mór. Nóair a bhí sé sa London, beag nó sé deoch lá, bhag se go dtí éirfan chuile lá, bhag se go dtí na bukís chuile lá, chaasach a béit leis. Gus siad eile tá sé trábháin agus ní léanán, bhfuil is het. So, gus an chlán a leogus asna, gus na garchasúr, bhfuil is het. So, chuis sé de réis gus asna rís le go Bramley. Yeah, so sin na McDonald agus na Rainies an sin bhí bertach agus trábháin páric agus máide agus céit an mochar. So, an bortach agus an gríoiseach na cha. Agus ásil, agus mún, agus an áige, agus bhfuil is het lehéntaíontacha just simply bhfuil is het ach bhór mór míteach go bhach dagach cá beidir cá fáric gréine GIM 485. Ne fiorcham cennidir tar mar chár aniu, ach sin éidir maras mainar bhéige. Agus thagach sé agus chóchmuid sír le hín saoire chuid is smúile. Bhí siad álan le héntaí álan, agus John mar tá ní smú ag slí tuiscint ag mar is éire John agus páric a rugú gunamara, bhfuil is het. Tá aach a Berdaoine nach hín sé mar bhí siad sa scoile habíhann, bhfuil is het nó whatever. Ach dearach John fág na Bahamas, bhfuil is het. Trábháin, bhfuil is het. Yeah. Oh, stop, just, yeah, líoch, yeah. Yeah, daoine áile, bhfuil is het an glún sin, bhfuil is het. Daoine áile bhínta, bhfuil is het. Lách agus crést agus. Oh, yeah, agus ní rá táda, bhfuil is het. Gus an íos gon sin, agus an céir an tíos gúirt sin a bheith agin an fátaí má lára chiiste. Bálach í buís, right. Bíoch, yeah, yeah. Agus éiste go leor, nóair a tháinig muid chuile hathardan ó dag muid a teach a mailin bhirta gách, muid suas chuile hathardan go dtíon teach baile. Leis lenar ghasúr, ní bheitach na gasúí le heada. Agus runna chuí britse bheith agin. Stréir amachchas Conamara, stréir has bhfuil is het. Pot mór mílteach runna chuí faoi tín beidir scodanscaid, ag go mór runna chuí. It's just a bottom mór mílteach, agus dhéanach má bhhaid aber baile anú baile, urán baile, brown bread, ála a gcónaí. Agus híoch me ag an máird, agus bheoch na runna chuí agus an sú, bhfuil is het, ó chuir sí inniu na steachan. Agus brown bread agus múgna té, agus cearan chuin tíomh gon báir, agus slitrús go le chuile, bhfuil is het. Agus na gasúd níor bisalach ar heada na gasú séine, bhfuil is het an runnachaí. Agus níl sé bhád, dan is seo órinne me sa maile ar céin, agus táach am a gorca bhí sé sa maile. Agus bhfuil is het níl sé lepáda, bhfuil is het sátá sé sin cistnach mar mílteach, cistnach mar seo. Ceapa go beda agus lánálaigh agus lán agus an bála, bhfuil is het gon amachchas sin. Ó, stop, go dtí an láineo díosan seach lán aine seach an díosan níos, bhfuil is het. Agus
Céile rin fiú goagé nó rin sim siogí meachtain bheith doháid Ní bhíoch actually, ní bhíoch nó bhí an bháid bhí an spríinte, an sprí, bhfuil is ní chuile a bhín sa caiintrí. No, ní rá actually nó ní rá siogín ar síl sílim, mar nó bhí go leor díalach ní dóna gra siogí. Ach bhí deabhfuil am bhthar, bhfuil bhíoch muid asúil síos ag an nefran béidir ar an dúnach tíd an rás chósa bhí mes petach líoch si ar síos go dtíaf na chuislein gear, gus a techt ar éis agus sweirte gaiid chudach sí ar goisteach a cachbó, bhfuil is nó rutí mar sin, bhfuil is bhí sin í jaabhúr, bhfuil is so. Yeah. Oh, yeah.